Nangna move on tawragasu ko sungkaw kawba ngamoydaba nangse khwaidigi unforgettable oiba ex oiba adagi ex na adum chaye naraga laiba ex na adum halakpa ex na khwaidigi kawba ngamoydaba zodiac sign khara leiko aina haning baza zodiac sign haraga magi moon sign da oiba yai sun sign da oiba yai aduga magi ascendants or lagna ko si aduna traga magi rising sign ko sidagi sida yaw if sida hariba zodiac sign desi si ahum jile yaw taragadi nangi ex na khwaidigi kawba ngamoydaba zodiac khwaidigi kawba ngamoydaba ni ado adum oigani ko number 1 da Libra, number 2 da Leo, number 3 da Taurus, number 4 da Scorpio. Hariba zodiac sign singa sina if in the big 3 nga sagena hariba single kaino gido moon sign, sun sign, lagnesh adugi ascendants hai tara duda yaw taragadi ex na dum